Injenja misabuki baramo manyete. Iganinka. Yane ni manyete nga mwasumukire mono. Imetienji sita molege sunte. Wano tuachire ko ganya baraye bali kerogo bato sugulekere nanyolere ngonde tayo. Na chire na temire na tumira basani na etira sengo eta lakini tuanyore transformer. Mole no mo ko bono ngo kitore na indikita. Diganyere bageli ngakira abasani bane ba Kenya Power. Enda banda ba Kenya Power bakwate gasi nyinge. Kote mabale goto konye kero to kwana na boro ngo to tegera bali. Ibata basani alia ndoro chiba temire baka bato ikire transformer ga. Ko bakira abantu ba Kenya Power muyamono. Ase gasi yenge bago ko bolinde kero kyo ba MCA. Onye to kobolia mwato pima mwato wekera tiri. Talia mangano mondo agocho ni arora mangano ko bosaiga mangano mono papa bene ketayo. Mwamanya na yinunga kimo kale bintu. Rorege ntu monta ko nyara kokora. Monto ko tena wosio ko bakwanda ngi wakolire. Dali boygo. Dali umuntu bosa. Ikemoro je mindana akolire kuri chipara kurwa machi chindoche paka stima. Wono moro chi na temire akino nyike. Amane ya tori no mo ko monne sana twanya stima kese transformer ya kayete mitinse yairi ntwanya konyora mugambi go to igubiriro byeito twachande kirenga kientambe lakini nyasaye bwa mabiro toire James Abuki oyo koriye kero geke kyo ba MCA ka gitata bwa mabiro mutumekire chinguru cyaye n'abasani baye bose nyasaye bwa mabira otoiro muriro rero twagukororera mami ka kinya saba sisa museseni na ndamu mentere myaka Marieta ambulere sonkundi ngorokwa oyibo muoyo Incho manyakerogo bwekenyoreke kia bogere. Twanyorire shida tutabwati umuriroga emetienyi sita yaerire. Twachire gukura ba mintono na bagambi bali kerogo. Twanya konyora muntu gukwana. Umwana minto cha misuri okubolio obo MCA werure. Otumira basani baye n'ekinguru cya yabwata. Twanyare konyore transformer ga bono to twokeri westima abangine bantu ngakimoga teba asa Marieta ngor kumeli musungu kurukia bagere twabeire emetienyi stato tabwati estima tolege sunte ime togo kore bintase egesunte twarori buyasiri tukoria rero umugambi James Abuki atoreteire umuriro makia ba minto mogateba Nabakwanirie mbuya mure mwezi asekene Marieta nakuruko Kevin omoyi ya nomo gokongi gwete imeane umuriro yo beire goko tusumbwa amatuka mange sana tuchiko kwana go jantri konyora muntu gotokonya lakini twanyorire rero omuntu korungaki Abuki nande gaki kagitari kiechi cyo mutienyo onano bwo mwaka ko 2027 gaki mo mweba yani mo basa kukwana chinkoro isiko gaki ngore bitakotokonya ga gaki so gwanja kwaino na basororire omugambi onere tugwata sikia bagere